Au selamat kitai betemu bala kaban belayan ke endur kitai sama diau jenuh enda lama belajar ke pelajaran sekula sabat kitai ba kuarter ti ke tiga tu pelajar nombor dua. Ke pagi tu aram kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di semenua surga kami diatu ka muka jaku nuan dalam pelajar sekula sabat kami. Kami besampi ngambika Tuhan meri Roh Kudus ngambika ulih nyaup kami aaa bejaku pasal pelajar tu lalu meretika pasal iya lalu ngambi pelajar ari nya ke tau dititihka kami dalam pengidup kami. Berekat kami Tuhan pagi tu dipinta kami dalam nama Jesus Tuhan Juruselamat kami. Amin. Nyadi pelajar ti kesatu kemari kitai berengkah. Ari bup pemansut lalu ngenang pasal pengidup orang Israel di menua Ejip ke balat diperinsa nyentuk ngagai pengada Moses iya ke chukup uhh dipeda kitai nyelai laban uhh Allah Taala endang bisi enggau iya ari mit lalu bisi tuju. Lalu pelajar kitai ti kedua sehari tu ngenang pasal Tuhan Allah Taala ti ngangauka Moses uhh ngereja pengawa ti udah dipilih Tuhan ungkup iya. Lalu pelajar tu diambi kitai ari bup Pemansut bagi tiga enggau bagi empat lebih agi. Nyadi dalam Pemansut bagi tiga tu uhh kitai nemu siti cherita ke sigi ari mit suba kitai nemu cherita tu suah ditusi uhh pasal Tuhan ti ngangau ke Moses ari dalam daun api ke benung dipeda Moses tu tadi makai babas. Nyadi lebuh Moses meda api ke makai babas nya tadi taja baka nya babas nya enda angus dia Moses lalu nemu utai nya nyelai ukai api biasa ukai api iya ke selama tu tang bisi utai uhh nyelai du dia. Nya alai iya lalu mansa semak iya du nya lalu ninga jaku. Bemunyi pansut ari api nya. Lalu iya nemu nya Tuhan lah. Nyadi ku ayat pengingat kitai pagi tu pemansut bagi tiga tujuh enggau lapan ko Tuhan bejaku ngagai Moses lebuh nya neh. Aku udah meda pemedis bala nembiak ku diperinsaka orang di menua Ejip. Aku udah ninga sida ngangau minta diri dilepaska ari mandur ke ngemataka sida. Aku nemu pemalat sida kena perinsa. Nya alai aku nurun laban aku deka ngelepaska sida ari jari orang Ejip, lalu mai sida pansut ari menua Ejip ngagai menua ti luas, menua ti kaya sereta ami. Pemansut tiga iya tujuh. Enggau lapan. Ti kitai ingat ke pengidup Moses tu, keterubah 40 taun pengidup iya din iya di menua Ejip din diau di istana raja Pharaoh lalu benung uhh belatih nyediaka diri ka nyadi raja di menua Ejip. Nyadi kitai nemu mega Moses udah nguji deka nyelamatka bansa iya orang Israel ari ke diulun orang menua Ejip lalu ngena pengering diri, ngena penemu diri, ngena kuasa diri iya tebunuhka siku orang Ejip. Tang ketegal pengawa nya tadi raja pin ngiga iya lalu iya ngerarika diri. Rari ngagai menua Midian jauh. Datai de din uhh iya nya tadi lalu bebini lah uhh ke indu Midian siku uhh lalu iya nya bekerja nyadi pengibun bedus uhh ngibun bedus entua iya empu Jethro. Lalu 40 taun ga iya ngereja pengawa nya. Sekumbang ke 40 taun nya iya nadai agi berunding ke ka ngelepas tauka nyelamatka orang bansa Israel ari menua Ejip. Udah lengka ke iya runding nya. Lalu relax ku jaku kemaya hari tu uhh senang aja pengidup iya ngibun bedus besari-sari. Tang Tuhan enda ngelengkaka penemu ti ka nyelamatka orang Israel. Tuhan sigi meruan ngemataka bansa Israel tu endang bansa ke udah dipilih Iya. Nya kebuah Tuhan lalu meda timpuh udah chukup. Mungkin Iya meda Moses tu pin udah chukup besedia maya nya. Enda baka iya 40 taun nyin suba, diatu iya empa pengelama iya ke udah ngibun bedus 40 taun iya nya udah lemah lembut ati. Okay. Nyadi sekumbang ke 40 taun nya kitai mega bisi nemu Moses tu tadi uhh sekumbang ke ngibun bedus iya sempat diiring oleh Roh Kudus Tuhan nulis Bup Kudus dua iti bup dalam Bup Kudus ti pemadu tuai kenu ke orang ke pakar. Iya nya bup pemungkal tu ke dipelajarka kitai, bup keterubah, bup pemungkal. Iya mega nulis bup Nabi Jop. Ha, nya ditemu kitai utai ti dikereja Moses kumba 40 taun di menua puang din, Bibon ke Bedus. Nyadi hari siti ko pelajar kitai, iya enda jauh ari Bukit Sinai, Urung Bukit Horeb dia, dia iya nya tekenyit meda api tembu menyadi makai pun kayu mit meh nya kini ko jaku kitai. Tang iya meda kayu nya enda nemu angus tang api nya balat nyadi. Ari nya tadi iya nemu uhh nya ukai api biasa. Bisi utai besai nyadi dia. Nya alai lebuh iya ngampir. Nya iya ke ninga jaku Tuhan tadi. Lalu kitai ulih macha dalam bup Pemungkal bagi tiga, randau Moses tu enggau Tuhan. Tuhan Allah Taala udah nurun ari serega nyin ke dunya tu, lalu dia Tuhan madahka diri deka udah datai timpuh endur ngelepaska orang Israel ari menua Ejip. Lalu Tuhan madah ngagai iya, Aku tu datai kitu kenu ku Tuhan, aku deka ngasuh nuan. Okay, ngasuh nuan kin ke ngagai menua Ejip lalu mai orang Israel pansut ari menua Ejip. Ya, ku Tuhan madah ngagai Moses. Lalu kitai nemulah Moses tu lalu mayuh ke dalih iya. Iya lalu besaut enggau Tuhan. Aaa terubah iya madah sapa aku tu ku nuku iya. Kati alai nuan tau ngasuh aku sapa aku tu. Keni ku aku tu ulih betemu enggau raja. Lalu keni ku aku tu ulih mai orang Israel pansut ari menua Ejip. Empa pengelama iya udah da menua puang 40 taun tu tadi iya nyu nadai niat agi ka nyelamatka orang Israel. Udah iya nguji 40 taun yang lalu gagal. Nyadi iya pin ngerarika diri lalu diatu iya takut iya pulai kin ke ari runding mensia laban raja din sigi ngipa iya datai. Engka raja nya suba udah nadai agi tang kes iya agi ditemu orang. So iya lalu nanya sapa aku ku nu ku iya. Keni ku aku tu ulih betemu enggau raja ti ngibun bedus nemu meh aku. Tu dasuh nuan nguluka mensia. Kada aku tu nadai aku bisi penemu baka nya ku ku iya. Tang kitai nemu Tuhan lalu nyaut iya lah. Nama saut Tuhan? Tuhan madah nang nuan takut ku Tuhan nganu iya. Okay, aku deka meruan enggau nuan. Ko Tuhan ba Pemansut bagi tiga ayat 12. Aku deka meruan enggau nuan. Reti nya, kuasa ke dikena Moses nyelamat tauka mai orang Israel pindah ari Ejip ukai pengawa Moses tang pengawa Tuhan. Okay. Reti nya, Tuhan ngangauka Moses tu tadi enda ngarapka Moses ngena kuasa diri tang Tuhan madah aku bisi enggau nuan. Okay lah. Udah nya Moses lalu bisi kedalih ti kedua. Bah ti ku nya sapa nuan deh. Aku pulai kin legi orang enda ngelala aku agi. Aku tu luba-luba bejaku Tuhan ngasuh aku mai kita pansut ari menua Ejip. Tentu orang nanya, Sapa Tuhan nya deh? Sapa nama nuan deh? Ku ayat 13. Nama saut Tuhan? Okay. Tuhan lalu nyaut iya dalam ayat 14, Aku tu meh Aku. Aku tu meh Aku, ku Tuhan. Okay. Aku bisi enggau nuan. Aku tu meh Aku, reti nya Aku tu Tuhan ke endang amat. Aku tu Tuhan iya ke meruan bisi. Aku tu meh Tuhan ke enda mungkir jaku semaya. Okay. Aku tu meh Tuhan ke idup belama iya ke nadai nemu timpuh mati. Aku tu meh Tuhan ke meruan dikarapka. Aku tu meh Tuhan. Tuhan aki nuan Abraham. Aku tu meh Tuhan Isak. Aku tu meh Tuhan Jakop. Kenu ko Tuhan nyaut iya. Laban Moses ke nangika orang Israel tu tadi enda arapka jaku iya, lalu enggai mendingka utai ti disebut iya. Nya alai Tuhan enggau Tuhan ngeringka jaku tu tadi, Tuhan lalu meri kuasa ngagai Moses tu ngaga kereja ajih. Kitai nemu kereja ajih ke terubah dasuh Tuhan kereja iya nya tadi ba tungkat iya. Asuh Tuhan buai ke tanah tungkat tadi. Nyadi lebuh Moses muai tungkat iya ke tanah, tungkat nya lalu bebali nyadi ular. Okay. Lalu kereja ajih ti kedua dasuh Tuhan gaga iya nyuruk ke jari iya sepiak tu tadi ngagai baruh keciak. Ha, nyadi lebuh iya nak nyabut jari nya ke udah disuruk ke baruh keciak tadi, peda jari nyu burak laban sakit lan. Tuhan lalu ngasuh iya nyuruk ke jari nya baru. Nyadi sekali tu lebuh iya narit jari iya pansut, jari nya tadi udah gerai, udah gerai baru ari penyakit lan. Dua, udah dua saut iya neh. Udah nya ketiga meda aku tu ku iya enda lemu bejaku. Nadai ku tu lanchar bejaku, ku nu ku iya. Aku nadai bejaku da mua orang. Aku tu ngibun bala bedus, bejaku enggau bedus nemu meh aku. Nama saut Tuhan deh? Sapa ngaga mulut dik ku Tuhan ngunu iya? Aku. Nya alai ku Tuhan aku deka bisi enggau nuan. Aku deka madah ngagai nuan utai ke ka disebut nuan. Aku meri nuan jaku ti ka disebut nuan. Nama nuan irau, ku Tuhan madah ngagai iya. Aku ke ngaga jaku. Aku ke ngaga dilah. Aku ulih meri jaku ngagai nuan nitihka timpuh ke patut, lalu jaku nya diberi ku ngagai nuan ngambika nuan ulih bejaku nyebut utai ke dasuh Aku. Okay. Nyadi agi meh iya bekedalih tadi nya udah empat iti kedalih iya neh. Aaa pengujung iya Tuhan bejaku enggau Moses, Kira pia lah chukup enggau kedalih nuan Moses. Nuan ulih ngereja utai tu lalu nuan deka ngereja tu. Ku Tuhan nganu Moses. Tang meh iya agi agi enggai ne iya. Enggai aku Tuhan ku nu ku iya. Nama jaku iya agi? Tulung nuan ngasuh orang bukai ku nu ku iya nganu Tuhan. Aku enggai. Orang bukai asuh di. Sapa orang bukai nya? Tuhan pin udah nyediaka menyadi Moses empu iya ke tuai ari iya benama Aron. Tuhan madah, Aku udah milih Aron. Aron diatu benung mansang ka betemu enggau nuan. Ka nyambut penatai nuan. Iya deka nyadi mulut nuan, ya jurubasa nuan, seruan nuan. Iya enti nuan takut bejaku, aku udah ngasuh madi nuan Aron bejaku ungkup nuan. Nya alai anang nuan takut. So abislah ke dalih tudah Moses tu tadi. Nya alai iya pin lalu kira ke nyanggup meh. Taja pin enda entu ransing ati iya nyanggup tang iya lalu nyanggup laban nadai ga Bup Kudus madah ke au meh nadai ga munyi nya tang ayat-ayat ke nampung nya tadi madah ga kitai Moses pin lalu pulai ngagai menua Ejip ti kitai meda dalam Bup Pemansut bagi empat tu ke ujung ke agi iya pin lalu pulai ngagai menua Ejip lalu ngereja utai ti dasuh Tuhan dikereja iya. Okay. Tang bisi siti pekara benung iya ke mulai kediri tadi mai bini anak iya uhh sebedau iya mulai kediri iya dulu minta kemendar ari mentua iya Jethro. Iya madah ngagai entua iya utai ti udah dasuh Tuhan dikereja iya lalu minta ijin ari entua iya ngambika iya ulih pulai ngagai menua Ejip mai bini anak iya. Entua pin meri iya ijin. Nyadi nya utai ke patut, nya utai ti manah uhh dikereja. Nyadi sekumbang sida ke mulai kediri bedau entu lama pejalai uhh Bup Kudus dalam Bup Pemansut bagi empat ayat 18 ke ujung madah agi kitai bisi insiden nyadi. Tuhan datai lalu deka munuh Moses. Okay, nya tekenyit mimit kitai ninga nya. Melikat nya datai nyu sedia deka munuh iya. Baka utai ti bisi duku nyu kamang-kamang meh reti nya megai nya tadi. Okay, nama ga Tuhan baka nya? Nya udah baru deka ngau kia Moses ami ke mai bala nembiak Tuhan pansut ari menua Ejip, nya ga ka dibunuh Tuhan. Haa kebuah iya. Ari kitai ke macha ayat tu tadi, Moses bedau ngereja siti utai ke enda tau enda dikereja iya sebedau Tuhan ulih ngena iya enggau penuh, sebedau iya ulih ngereja pengawa ke dasuh Tuhan dikereja iya. Laban dalam semekat Abraham ke digaga Tuhan ti kitai macha dalam Bup Pemungkal bagi 17 ayat 10 enggau 11, Siti ari syarat dalam sempekat ke digaga Tuhan enggau Abraham nya, iya nya bansa Abraham tu tadi, bala peturun Abraham enda tau enda ditutus. Nyadi udah dikereja Moses ngagai anak iya ti ketuai, tang anak iya ke biak nya tadi bedau ditutus iya. Reti nya iya bedau ngisi tauka nitihka enggau penuh atur ke udah diletak Allah Taala dalam sempekat nya laban iya gagal ngereja nitihka letak sempekat nya, iya mega mimit da deka diukum Tuhan. Lalu ko Bup Kudus madai ngagai kitai bini iya ke benama Sipora nemu penyalah nya lalu bini iya berumban-rumban ngambi anak ke bunsu nya tadi nangi ke Tuhan amai munuh laki iya Moses. Iya lalu nutus uhh anak iya ke bunsu nya tadi. Lalu ari nya uhh pengerusak ti ampir deka nuntung Moses tu tadi enda nyadi laban Tuhan uhh enda jadi ngereja nya ketegal bini iya lanchat lalu ngereja utai ti diletak dalam sempekat. Nama pelajar ari nya ngagai kitai? Well, pelajar ke dambi kitai ari kisah nya tadi iya nya kitai enda tau enda ngereja utai ke ditemu kitai patut dikereja lebih agi intu utai nya tadi udah diletak Tuhan Allah Taala. Ba enti kitai enda ngereja iya nitihka diletak Tuhan tauka dasuh diperintah Tuhan, iya tau nyadika penusah besai ngagai kitai lebih agi enti kitai nya tadi deka nitihka Tuhan dalam pengidup kitai. So dalam pelajar kitai ke sekali tu lebih agi numpu ngagai Tuhan ti ngangauka Moses. Bisi dua tiga iti lah pelajar ke tau disimpul tau diraup kitai dambi kitai ari pelajar kitai ke pagi tu. Siti udah disebut aku nya tadi. Ya kitai enda tau enda ngereja. utai ke ditemu kitai betul nitih ke utai ti udah diletak Tuhan dalam pengidup kitai. Nya siti. Laban nya pulai ke penusah besai ngagai kitai. Enti enda ngereja utai ke patut dikereja, iya ke ditemu kitai tang enda dikereja kitai. Lalu iya ti kedua tau dambi kitai ke pelajar ditu iya nya kangau Tuhan ngagai niap iku kitai. Mungkin Tuhan enda ngena chara api ke pansut ari babas baka ti ngangau ke Moses iya ngangau ke kitai. Tang taja pia Tuhan tetap ngangau ke kitai. Ukai semina Moses ke udah dipilih Tuhan. Niap iku kitai pin dipilih Tuhan. Nya kebuah kitai bisi di dunya tu. Ngambi ke kitai tu tadi diasuh Tuhan ngereja utai ke patut dikereja kitai. Lebih agi mai pengelepas. Okay, ukai ngelepas ke siti bansa baka Moses ti mai orang Egypt, orang orang Israel pansut ari Egypt. Tang kitai mega dibai Tuhan, dikena Tuhan mai pengelepas ngagai mensia ke di dunya tu. Iya ke diau di menua Egypt dosa mai pansut ngagai menua Kanaan ti disemayaka Allah Taala iya nya menua serega. So kitai mega dipanggil Tuhan ngambika kitai ngereja pengawa ke udah dagih iya. Bekeni iya ngangauka kitai nya mungkin enda baka chara iya ngangauka Moses tang kitai nemu ti Tuhan ngangauka kitai ari jaku runding jaku ati kitai. Tauka ari jaku iya ke kadang bisi betelai ba kitai ngambika kitai ngereja pengawa. Lalu baka Moses tu tadi Tuhan ngangauka iya ngereja pengawa nya iya mayuh kedalih aaa amat pin setiap iti kedalih nya bisi saut Tuhan ngagai iya. Nya alai enti kitai mega suah ka mayuh kedalih beketu bekenya. Tang ngingat baka Tuhan ti nyaut enggi Moses nya tadi. Setiap iti ke dalih kitai endang udah sedia jaku semaya Tuhan dalam Bup Kudus kena mutarka ke dalih kitai nya ngambika kitai ulih nyanggup tauka nerima tauka ngereja utai ti dikangauka Tuhan patut dikereja kitai. Ketiga, tiap kali kitai nyaut kangau Tuhan nya tadi lalu ngereja utai ti dasuh Iya kereja kitai, enda tau enda bisi ubah nyadi dalam pengidup kitai. Lalu suah kitai tu tadi lembau ataupun enda sanggup ataupun enggai nerima ubah nya laban kitai nyamai idup baka ke selama tu. Nadai nadai gagau, nadai bingung. Tang enti kitai nitihka atur Tuhan tauka perambu Tuhan tauka pengawa ti dikangauka Tuhan dikereja kitai, tau amai mayuh macham ubah datai ba pengidup kitai. Kadang-kadang ubah nya tadi terubah iya pedis lalu mai penusah, mai pengiruh tang pengujung iya ti kitai nitihka utai ti dasuh Tuhan dikereja kitai. Nitihka jalai ti dasuh Tuhan dikereja kitai. Taupun ngereja plan Allah Taala dalam pengidup kitai, kitai nemu pengujung iya selalu mai pemanah sereta berekat ngagai pengidup kitai. Nya alai ti kitai nyaut nyaut kangau Tuhan nya dalam pengidup kitai lalu ngereja utai ti dasuh iya. Amat pin pedis, amat pin kekadang baka ti ngenusahka kitai empu. Tang ti kitai ngereja semua utai nya ukai ngena penemu pengering kitai tang dalam penemu Tuhan. Iya mai kitai ngagai pemujur, iya mega nyadika berekat dalam pengidup kitai. Lalu ke pengabis iya, udah disebut ku mimit dia tadi, ti Tuhan ngangauka kitai ngereja pengawa ti dasuh iya dikereja kitai. Taja pen kitai ngasaika diri enda nemu ngereja utai nya, nadai bisi penemu kena kitai ngereja utai ti dasuh Tuhan dikereja. Ingat, Tuhan ngangauka kitai, lalu ari iya ti ngangauka kitai. Iya mega meri kitai penemu. Iya mega meri kitai penau. Iya mega meri kitai jalai lalu meri kitai kuasa kena kitai ngereja pengawa ti dasuh Iya dikereja kitai. Reti nya, Iya nya enda ngarapka kitai ngereja utai nya kediri. Tang munyi ku semaya Iya enggau Moses, Aku deka bisi enggau nuan. Aku deka ngereja utai tu enggau nuan. Semina utai ti kedeka Tuhan ari kitai baka enggi Moses, iya nya pemaruh ati, sanggup nundukka diri ngagai Tuhan lalu ngereja utai ti dasuh Tuhan dikereja iya. Aa nya utai ke patut diteladanka kitai aaa dalam pelajar kitai ke sehari tu. Awakka Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan Apai kami di serega. Aaa kami udah diiring Tuhan dalam pelajar pagi tu ngenang pasal Tuhan ti ngangauka Moses kelia. Ngambika iya ngereja siti tugas ti pemadu besai, pemadu berat, ngelepaska orang Israel ari menua Ejip. Iya nya nyadi pengelepas, sama baka Jesus ke udah nyadi pengelepas mensia. Lalu baka Tuhan ngangauka iya, Tuhan mega bisi kangau ngagai niap iku kami, ngambika kami mega Nyaut kangau Tuhan nya, lalu sanggup baka Moses ngereja utai ti dikangauka Tuhan dikereja kami, ngambika kami mega ulih mai pengelepas ngagai mensia bukai iya ke agi diulun ulih dosa, ngelepaska sida iya ngagai jalai Tuhan. Terima kasih Tuhan nuan udah merekat pelajar kami pagi tu. Sehari tu kami besampi dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin.